Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Keha nrao joto ni baoh panda wo keha informative video, bari khe ye samung chuhmo pho no hingmai nai. Abo dei khe nai mani kau, Aadhaar card, voter card, abo dei ma documents ni related se tini ni bo video dei khe ye nrao no siri yag naima khe. Khe abo khe je brouh Aadhaar card no tui ye gbangma khaukchini rao tongpai ou. Aadhaar card tongpai phi pho, kma dei de thanng ha, tma de ong ha, abo dei khe ong ye, gbangma brouh rtukhouh ye mai ya, akhe buai buai busnam ri pho mai ya khe ye khaukchipai ye tongnai rao tong ou. Khe Aadhaar card maha thaoh ya tre, election ID card, voter card, matmo rao pho abo dei khe ye khaukchipai ye tongnai rao tong kma ye. Tong le tongpai ou, are hing pho kma de thanng ha, tma je ma suh khe de, jepho sasaoh thing yo kroi kha khe ye ong ye thanngnaima manoi ong ha, srai kau khe. Khe abo dei khe ongnaima ni problem, abo dei khe ongnaima ni je khaukchimo no brekhe ye solution tuikhlai yag nai, brekhe ye abo nrao ni je documents kma ye thanngmo no pherao ye mai yag nai, abo mani topic no tui se tini bo video dei khe ang nrao no sisa sa ye khnari nai. Khe chung boro wo je sinai, kaham khe sinai rungnai baoh panda wo le nrao jai khe pho no lamai nai. Himba are pho je siya rung ya khe ong ye tongnai, abo jama brouh le betha khe ye khaukchui ye tong ou, tma hing khe, tma khe yag nai, buktui yo thanng ye rtuh nai, abo siyama gbangma khe ong ye tongmo ni baoh panda wo. Khe abo dei khe no tini yo gbangma brouh rao khaukchimo nai ye nuh ou, akhe aini mkoih baithang bai pho no ang nai ye nuh ha brouh keha kenoi. Khe brao ni khaukchimo rao khe brekhe hing khe, Aadhaar card skang wo poila wo buh phuh wo chapai le thanng ha ba, poila de ha, yakgu de ha, jephuh pho no ong ha, jepho kau khe Aadhaar card tongpaimo brouh se ong ha. Bu le buh paimo bini Aadhaar card pho no souhphai paimo, himba arphuh yakgu wo khe kma de thanng ha ba je krungha de krai ri khui ha, abo dei khe ye bini Aadhaar card khe taoh khe kroi kha thanng ha. Khe abo se thaoh ya, bini Aadhaar card loge yo mobile number pho link kroi, akhe tre mungha pho no proof kroi kha, enrollment slip je Aadhaar card buh phuh wo lekha ri yagmo, abo pho no kroi kha khe ong ye thanng mi, mungha pho siya khe ong ye thanng ha. Khe abo dei khe se kau wo nung ong ye tong mi ha sing khe, nini pho abo jama se problem ong ye tong mi ha sing khe, nrao ang bai krunglai ye nrao ni document je abo dei khe problem naima rao, khaukchimo rao, nrao tuikhouh ye lamaimo ni lama tongmai ou. Khe pa no le ang 100% samung charipai rimai nai hing le abo ang pho no guarantee rimai ya. Are hing pho 70% le guarantee tong ou. Tma hing khe brouh keha kenoi gbangma se ang abo jama problem no solve khemo, khe ye ma rimo tong ha khe mo ni baoh panda wo. Arpho ada ada brouh ni khe document wo match ong ya mo ni baoh panda wo. Pah ha, keha keha document wo khe mmung are tre keha wo khe are khe jepho spelling wo de ong ha, tma wo de ong ha, abo dei khe soimo gothe ya khe match khe ong ya khe ongnaima mpha mung de chaya ongnai ha, sasaoh ni mung de gothe ya ongnai ha, borsi de gothe ya ongnai ha khe ye document boi yo ong ye tongnaima brouh rao ni document wo kau bangmo jat document gothe ya ma ong ha kau khe. Abo deima jat brouh rao ni baoh panda ong khe le sisa le khaukchimaimo tongmai ou, are hing pho no nrao abo jama je khaukchi tongmai ha sing khe, problem abo jama wo klái ye tongmai ha sing khe, Aadhaar card tongpai ou, arpho nini thing yo taoh wo kroi kha, krai ye thanng ha, ba kma ye thanng ha, kham ye thanng ha, abo dei khe jepho no nini thing yo kroi kha ong ye tongmai ha sing khe, nrao ang bai krungmai ou. Khe abo ni khuiphi ye nrao mchumi ha sing khe direct Aadhaar ni customer care bai pho kauma salai ye nrao rtuhkhouhmaimo ni lama tongnai, nrao je sinai rungnai, abo dei khe nrao saohthaihmai mi ha sing khe, khe nrao khaukchi ye tongmai ha sing khe bo ang bai pho no krungmai nai. Khe abo ni khuiphi ye taoh sisa siri ni mchumo khe bo se, nrao ni Aadhaar card waiha nrao bupai ha sing khe, bupai ye nrao ni Aadhaar card chapai ye thanng ha sing khe, nrao ni Aadhaar card kma ye thanng pho, krai ye thanng pho, nrao thing yo kroi ong ye tong ha sing khe, nrao abo no tre waiha abo Aadhaar card no kta la nai ni baoh panda wo khe ye office wo thanng ye ba Aadhaar center wo thanng ye ta busnam yag di. Abo nrao jesa pho busnam di, nrao ni Aadhaar card waiha chapai ye thanng ha sing khe, nrao le jesa khe pho abo busnammo le mungha pho chuh ya. Bubu yo se nini abo reject ong nai. Tma hing khe nini Aadhaar already se generate ongpai ha. Brouh keha ni Aadhaar card le keha bara wo snam mai ya ba generate ong mai ya. Khe abo ni baoh panda wo skang wo bupai yagmo, skang wo nini Aadhaar card tongpaimo kroi ye thanng mi ha sing khe, nrao apratoma ni khe ye, nrao ni somoi mangna khe ye, rangkho poicha mangna khe ye nrao thanng thanng ye, Aadhaar ta busnam mi, busnam mi mung hing ye nrao ta bulai di. Abo ha sing khe nrao ni apratoma ni somoi bo mangna thanng nai, rang pho no mangna thanng nai, nrao ni samung pho no tui yo lusui mdei nai. Khe abo ni baoh panda wo, nrao ni baoh panda wo kaham kau sa ye khnari mi se, nrao je siyama le gbangma tongmai ou, Aadhaar card kma thanng pho chih kta busnam khe ba ongphi ha lei hing ye nrao choung ye tongmai ou, abo ongmai ya. Tma hing khe Aadhaar card keha khe brouh keha se. Abo ni baoh panda wo nini Aadhaar card tongpaimo kma ye thanng ha sing khe abo je kma ye thanngnaima no brekhe maikhouh naima, abo keha se solution le tong ou, abo no brekhe maikhouh nai, abo no keha se rtuh naima nrao ni lama le tong ou, tre kta khe bustam khe aini Aadhaar card kta khe souhphai phi thanng nai hing ye, choung ye nrao rangkho poicha spái ye, sal sajo ye thanng ye tong ha sing khe, abo nrao baoh panda wo mungha pho chuhmo ong ya ong nai. Khe Aadhaar card ni related khe bodei khe ye ong ha kau khe, nrao jepho khaukchi ye tongmai ha sing khe, ang bai krungmai ou, tola je nrao screen number wo ri ye toingmo, abo number wo nrao WhatsApp dei khe krungphai di ba call pho no khe mai ou, abo dei khe je thing zaga pho Assam, Tripura, all over India, je thing zaga pho nrao tong di, khaukchi ye tongmai ha sing khe, ang bai krungmai nai. Khe abo ni khuiphi ye voter ID ni kau no pho sisa saphi nai. Voter ID card pho nrao ni thing yo tongpaimo kma ye thanngmai ha sing khe, abo no lakhouh nai ni baoh panda wo nrao tre waiha kta khe busnam ye tong ni nang ya. Nrao abo ni baoh pho ang bai krungphai mai ou. Akhe tre baha brouh khe bodei nai rao pho tongphi ou. Vote le su ye ma tong ou, election boi, election boi no election su ye ma tong ou, arpho yak wo khe ID card mai ya khe ong ye tongnai, voter ID card kroi khe ong ye tongnai rao pho tongpai ou. Khe abo brao ni abo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo tre tre samung nang thing yo abo brao ni ID card documents no use khe mai ya khe ongpai ye tong ou, tma hing khe brao ni thing yo yak wo kroimo ni baoh panda wo. Khe abo jama problem pho ong ye tongmai ya sing khe, nrao ang bai krunglai ye zai khe maimo ni lama tongnai. Khe tini ni video le bo no sisa nrao joto no keha information rimo se, si ye tongthou ye nrao kheri nai de kheri ya de, abo le nrao ni je mchumo se, arpho nrao nang ye tongmai ya sing khe nrao baoh panda wo samung klái nai baoh panda wo khe ye bo video ndui khe siri khouh ye rimo se. Khe asa khe yo nrao kaham khe mchimai khna hing ye ang tma no tui ye sa khe, tre nrao ma suh mchi kromo rao tong ha sing khe ba mchi souhmai ya ma rao tongmai ya sing khe, nrao tola screen number nuhmo wo call khe mai ou, ong ya khe bo WhatsApp dei khe phai ye krungphai mai ou. Khe abo ni baoh panda wo buktima document khe nai khe, buktima document tuikhouh nai khe, tma tma document nangnai, akhe rangkho poicha nangnai de nang ya de, abo joto suh rao personal kau, personal wo nrao simai nai, nrao WhatsApp dei khe krungphai di, abo ong ha sing khe nrao kaham khe ye details lamai nai. Khe tini ni video le basuh no, nrao bai uchih malai phi nai tre bodei buskang video wo. Khe nrao joto video no raisa mo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.